بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Aytmaten tisetmatin, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sagi, بإذن الله تعالى, neɛreḍ i wakken ad d-nessefhem ciṭuḥ n wayen icudden ɣer rriba, d acu yellan d udem n leḥram deg-s, d acu yellan d udem n leḥlal deg-s. Aṭas n medden, aṭas n yinselmen ur ẓrin ara acu mu qqaren medden rriba. Dɣa ɣilen s kra n win ikecmen ɣer la banque, s i yekcem ɣer rriba. Aṭas n medden i yettɣilen belli s kra n wemdan iwalan yefteḥ tawwurt i la banque, neɣ yesɛa ciṭ iṣurdiyen di la banque, neɣ yexdem kra n les opérations akked la banque, ad ɣilen belli d winna i d udem n rriba. Safi ttwalin d la banque i d rriba, quoi, ki ttwalin. Netta rriba, nezmer ad d-nini, ur icudd ara 100% ɣer la banque. 80% yeddawar di la société-nneɣ. Yeddawar di ttaɛamulat-nneɣ, les opérations i nxeddem deg way gar-aneɣ. Ama ɣer les commerçants surtout, ama ɣer lɛibad n way gar-asen. Ttun kra n aḥadit i d-ihḍer Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, iwḍeḥ-d deg-sent timsal-agi-nni, anda d-yenna yadan biyad, par exemple, anda d-yenna f ttaɛamulat yellan di lweqt-nni s umɛic d yirden, s ddheb d lfeṭṭa. Ɣilen tadrimt-agi-nni yellan gar ifassen-nneɣ tura, ɣilen d tagi i d udem n rriba. Rriba fi mujmalihi d leḥram. Mefhum rriba di ddin-nneɣ d leḥram. Clair et net. Ṛebbi yenna-d: "وأحل الله البيع وحرم الربا". Lbayɛ ikcem daɣen جزء من التجارة. Walakin ur nezmir ara ad d-nini التجارة هي البيع. Parce que lbayɛ d yiwen weḥric zdaxel lcommerce, zdaxel lɛamaliya tijariya-nni. Ṛebbi yessaḥel-d lbayɛ, yessaḥel-d ttijara, i yebɣa ad d-yini. Lcommerce, neɣ جزء من lcommerce, yessaḥel-it-id Sidi Ṛebbi subḥanahu ɛazza wa jall, ulac deg-s amuckil. Walakin yella yiwen wudem deg-s, iḥrem-it Ṛebbi, isemma-yas rriba. Rriba yemmeslay-d fell-as Lqur'an waḥed tlata lmawaḍiɛ. Anda d-yemmeslay di Lbaqara akked Ali Ɛemran, yemmeslay-d fell-as Ṛebbi lɛalamin, yessebgen-it-id belli d leḥram. Walakin yemmeslay-d ɣef rriba di layat nniḍnin s wudem nniḍnin i d-yemmeslay Sidi Ṛebbi fell-as. Yella wanda yettwakteb di Lqur'an rriba, alif-nni yettwakteb s lwaw, yettwakteb rribwa. Yella wanda yettwakteb rriba, am akken tessen di la langue-agi académique taɛrabt, rriba akked rribawa. Anda i d-isedda akken Ṛebbi lɛalamin rribawa-nni, yesɛa lmeɛna yewseɛ. Am akken Sidi Ṛebbi lɛalamin yebɣa ad d-isélectionner, yebɣa ad d-ipréciser yiwet lḥaǧa neɣ ccɣel spécial, yella deg-s ttaɛamul-nni n leḥram i nettagad nekkni. Di rriba nniḍen yenna-d Ṛebbi lɛalamin: "يمحق الله الربا ويربي الصدقات". D acu d rriba i d-iqsed dagi Sidi Ṛebbi? D zzyada, d timerna. "يمحق الله الربا ويربي الصدقات". Ad d-iqqar Sidi Ṛebbi ad yemḥeq rriba yellan akken yakan. Nezmer ad d-nini tura actuellement xas ini-d ixuṣ. Ulac-it, s wudem officiel ulac-it di ddunit. Yenqes mliḥ. Parce que même leǧnas nniḍnin ur sen-texfi wara tamsalt-agi. Ẓran belli rriba yetthuddu timura. Dɣa kupin-as ixulaf-ines ur yelḥa ara. Akken ẓran daɣen rracwa tetthuddu ddunit, dɣa ttḥaraben-tt بكل ما أوتوا من قوة. Akk leǧnas ttḥaraben-tt s yinselmen s ɣir lmuslimin. Ihi mi d-yenna Ṛebbi lɛalamin يربي الصدقات, d-iqqar ma d yella tṣeddqeḍ, ma yella tṣeddqeḍ ṣṣadaqa. Yenna-d ad k-tt-idubli Sidi Ṛebbi lɛalamin أضعافا مضاعفة, ad k-yexdem deg-s rriba. Yella rriba di ṣṣadaqa. Ma yella ṣeddqeɣ 20000, ad k-iqqar Ṛebbi lɛalamin ad k-tt-id-rreɣ d 100000, à condition ad yili lixlaṣ. Ccerṭ ilaq ad yili ixlaṣ i wudem n Ṛebbi, akken s-neqqar s teqbaylit, i wudem n Ṛebbi. Mačči bac i yi-d-muqleḍ neɣ i yi-d-muqlen wiyaḍ. Ma dagi la xedmeɣ-t لوجه الله, i yi-t-id-yerr Ṛebbi dagi di ddunit, di laxert tura iban, di ddunit ad d-terreḍ idrimen-ik. Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yenna-yaɣ-d daɣen: "ما نقص مال من صدقة". Ur ineqqis ara udrim di ṣṣadaqa, ma yella kra tṣeddqeḍ, Ad d-nɛiwed ad d-nesmekti plusieurs fois i wudem n Ṛebbi subḥanahu ɛazza wa jall. C'est une condition i d-yefka Ṛebbi, iqqar ma yella i wudem-iw, tagi kečč aql-ik xedmeɣ rriba deg-s. Yenna-d: يمحق الله الربا ويربي الصدقات. Kečč iwumi ara tṣeddqeḍ? Iwumi nettṣeddiq? Nettṣeddiq i lfuqara u lmasakin. Am akken ur nettṣeddiq ara i umerkanti. Ur nettṣeddiq ara i win yesɛan, nettṣeddiq i win ixuṣṣen, i win yeḥwaǧen. Ṣafi, Ṛebbi subḥanahu yebɣa ad d-yini s wudem nniḍen dagi belli igellil-nni ur yezmir ara ad d-yerḍel, atan yerḍel-d idrimen, ur yezmir ara ad yerr akridi-ines. Ad iruḥ ad d-yerḍel adrim, ur yesɛi ara ad t-yerr, ur yezmir ara ad t-yerr idrimen-nni-ines. Ṣafi, yeqqar wagi ṣeddeq-as, ur yeǧǧuz ara deg-s rriba. Ɛla wajh lxuṣuṣ, ḥader ad tawiḍ ddnub-is, ad tawiḍ deg-s rriba, 100 000, 120 000 neɣ 140 000. Rnu, aṭas ur ḥṣin ara medden belli adrim yellan à l'époque mačči d adrim yellan tura. Di zzman-nni n nnubuwwa tewweḍ-d ar da, idrimen yellan s ddheb d lfeṭṭa. Yella wayen umi neqqar ddirhem, yella wayen umi neqqar ddinar. Ddinar d la monnaie n ddheb, ddirhem d la monnaie n lfeṭṭa. Yemmeslay-d fell-asent Sidi Ṛebbi lɛalamin i snat, yemmeslay-d ɣef ddirhem, yemmeslay-d ɣef ddinar. Yenna-yaɣ-id, par exemple, ɣef temsalt n Sidna Yusef ɛalayhi ssalam, yenna-yaɣ-id asmi yenza Sidna Yusef, yenza di tmurt n Maṣer, asmi t-ḍeggren watmaten-is d lbiɛ t-zzenzen. Yenna-d: وشروه بثمن بخس دراهم معدودة. Uɣen-t بثمن بخس, ccɣel prix symbolique, دراهم معدودة, s lɛumla lmaḥalliya n tmurt-nni n Maṣer, par exemple. Mi nruḥ, ddarahim, ayɣer i d-nenna ddirham? Parce que d la monnaie n tmura. Ma akka ara d-tiniḍ ddinar ɣer ɣur-neɣ, chaque tamurt tesɛa la monnaie-ines. Mbeɛd tella la monnaie internationale am dollar américain neɣ l'euro, par exemple. Am dollar américain d la monnaie yellan internationale. La monnaie yellan internationale s lmefhum n lweqt-nni, isem-is ddinar, s idrimen n ddheb. D idrimen, d tipyasin ttuṣenɛent-d s ddheb. Ṣafi, yenna-d Ṛebbi lɛalamin ɣef Lyahud akked Nnaṣara, yenna-d: ومنهم من إن تأمنه, yenna-yak, deg-sen من إن تأمنه بدينار لا يؤده إليك. Yettma dagi yettmeslay-d ɣef les relations internationales s lmefhum n lweqt-nni, yenna-yak llan deg-sen ur zmireḍ ara ad tamneḍ ula ɣef yiwen udinar, ɣef yiwen udular am akka di lweqt-nneɣ, ɣef yiwen udinar s lmefhum n lweqt-nni ur t-yessawaḍ ara, yeɛni d ixeddaɛen di le commerce international. Lqaɛida tura acu d-teqqar? Lqaɛida bac nweḍḍeḥ timsal anda yella leḥram, anda yella leḥlal. Rriba yettili muqabil lmal, adrim ar wedrim. Ad k-d-fkeɣ adrim, i d-terreḍ adrim, dinna yezmer ad yili rriba. Aql-i qesdeɣ-d awal-iw, d-qqareɣ yezmer. C'est pas obligé, ma fkiɣ-ak-d 100, terriḍ-iyi-d 120, lmeɛna-s yella rriba. Yezmer daɣen, ma fkiɣ-ak-d 100, terriḍ-iyi-d 120, yella rriba. Lmuhim, yettili lmal muqabil lmal, adrim ar wedrim. Mi rriba ur yezmir ara ad yili muqabil ssilaɛ wa lxadamat. Sselɛa. Am wakken ad ruḥeɣ ad aɣeɣ axxam. Ad ruḥeɣ ad aɣeɣ axxam. Kwi yecban nekk d afonctionnaire, la plupart d ixeddamen akk, ulac wi izemren ad yaɣ axxam n umelyar u 300 neɣ 400. Axxam umelyar, ulac wi izemren ad t-yaɣ. Ṣafi, automatiquement, mu yesɛa ara anda ara yesderg arraw-is, ad iruḥ ad d-yerḍel iṣurdiyen à la banque. En fait, mačči d iṣurdiyen, ad iruḥ ad t-id-yaɣ uxxam-nni s la banque. Ad yettxelliṣ par tranche, neɣ par facilité, pendant 30 sna, pendant 40 sna, ɛla ḥsab l'âge-is. Ad yettxelliṣ cwiya cwiya ɣef uxxam-nni. Umbeɛd, c'est tout à fait normal, la banque-nni, c'est une société commerciale, tettjar, ad taɣ axxam-nni tuɣ-it s umelyar, ad k-id-tzenz s umelyar u 200. Ad k-tini teṭṭfeḍ, par exemple, 1 milliard-agi teṭṭfeḍ ɣef 30 sna, ṣafi, ilaq i ternuḍ ihi 200 melyun. D lekdeb ad k-id-fkeɣ amelyar di 2024, 2090 i t-id-terreḍ d amelyar, ad yuɣal s wara. Ad d-nefk un exemple kan, xaṭer iṣurdiyen-agi-nneɣ ttilin gar ifassen-nneɣ, tura ttdivaluyin. Ur yesɛi ara le prix. Umbeɛd, widen i t-iqassen ar ddheb d lfeṭṭa, ad d-nefk, par exemple, amedya, ad d-nefk lemtel, ttejra. Ad nkemmel fi lad, ncallah. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. La ilaha illallah Muḥemmadun Rasulullah. Nedda ay atmaten, ihi idrimen di lweqt-agi-nneɣ yekcem-d deg-s lijtihad lbacari. Ad fkeɣ un exemple. Idrimen n tura, la valeur-nsen ttwaqassen ɣer l'économie, par exemple, à la production. Tesɛiḍ aṭas la production, ad iɣlayen iṣurdiyen, tenqes, ad neqsen iṣurdiyen, di la valeur-nsen. Am win ara yesɛun ttejra, tazemmurt, par exemple, neɣ ad nini takritust, ttejra akkenni teswa, vrac teswa, par exemple, teswa 20 melyun. Tazemmurt ɣur-neɣ teswa 21 melyun, kan akken d tazemmurt. Asmi ad d-yekcem ufus n bnadem, ad tt-yegzem, ad tt-yessefruri, ad d-isuffeɣ deg-s tikersiwin, ad d-isuffeɣ deg-s ṭṭwaqi, ad d-isuffeɣ deg-s tiwwura. Tura tella la touche n bnadem deg-s. Yuɣal idéveloppe-itt. La source d ttejra. Mi yeffeɣ-d deg-s tikersiwin, yeffeɣ-d deg-s ṭṭablat, yeffeɣ-d deg-s ṭṭaq, yeffeɣ-d deg-s tewwurt. Umbeɛd tawwurt-nni weḥd-s tzemreḍ ad tt-id-taɣeḍ s 20 melyun. Tawwurt-nni weḥd-s tzemreḍ ad tt-id-taɣeḍ s 20 melyun. Ṭṭabla-nni weḥd-s tzemreḍ ad tt-id-taɣeḍ s 40 melyun. Surtout ma d le bois yelhan, tewseɛ, tesɛa ikersiyen, tdikuri. Mi as-id-teffeɣ, teffeɣ-tt-id ttejra. Ttejra-nni 20 melyun, mi ma tekkes takersit deg-s, tuɣal plus. Ttefrurin umbeɛd idrimen. Parce que yella din lijtihad lbacari, tella llamsa n bnadem. La même chose idrimen. C'est la même chose. Nesɛa hadiyen tettwampuẓi-d fell-aneɣ dollar d la monnaie internationale, yefruri-d deg-s iṣurdiyen n leǧnas-agi akk, cudden ar ɣur-s. Teqriben akk ar ɣur-s, teqriben akk. Salam alaikum. Alaikum salam. Safi, ur nezmir ara umbeɛd dagini ad nqis la valeur ɣef 100 sna, ɣef 30 sna, ur nezmir ad nqis 100 000 neɣ 200 000 tura, ur nezmir ad tt-nqis akka 50 ar zdat. Un peu partout dans le monde daɣen, mačči ɣas ɣur-neɣ. Le monde entier. Bi Rebbikum. Nekkni kan ɣur-neɣ di tmurt n Lezzayer. Abiyin 200 000 di 2000, avant Corona, di 2018. Tara d yiwet la valeur i yesɛa tura di 2024. Nenna-d mačči d sselɛa i yettɣalayen, d idrimen i yettṣubbun. Nenna-t-id même deg ddurus n lǧameɛ plusieurs fois. Nenna-d en réalité, mačči d sselɛa i yettalin di les prix. D idrimen i yettdévaluyen di lqima-nsen, ad yuɣal ur yezmir ara zik 200 000 ad d-taɣeḍ s-yes tilifun, tura ur d-taɣeḍ ara s-yes tilifun, ad d-taɣeḍ s-yes balak achargeur. Nqes la valeur-nni-ines. Tilifun d netta i d netta. Ssilɛa, muqabila ssilɛa u lxadamat. Immobilier, neɣ lɛeqqar, amerṣu n wakal, les années 90, di 2020, kif kif. Ɣlay mačči d kra. Di 2010, ma taɣeḍ s 12 melyun. Tura ur tezmireḍ ara ad taɣeḍ s 12 melyun. Ilaq-ak amelyar d asawen. Bac ad taɣeḍ amerṣu n wakal. Axxam, mɛa lweqt tettali la valeur-ines. Axxam ad taɣeḍ tura s umelyar, akka 10 snin ad tzenzeḍ amelyar u 500 melyun. Kif kif axxam. Akk le monde akka. Tagi d sunat lḥayat, nebɣa ad tt-neɛnugi, d tagi tleḥḥu ddunit. Yeggra-d kan ad nefteḥ allen-nneɣ, ad nwali la logique des choses amek. Bac ad nɛic di lweqt-nneɣ, ur nettili ara berra i l'histoire, berra i la géographie. Bac kan ad nwali les choses amek leḥḥunt. Ṣafi aytmaten, ad k-id-yini win ara k-id-ifken akken iṣurdiyen. Ma yella ad d-nini yefka-ak-d iṣurdiyen, ahat ad tkukruḍ, ad tagadeḍ, ad ruḥeɣ ɣer la banque, ad d-tefk iṣurdiyen, ad yi-d-tini i d-terreḍ le pourcentage d'intérêt, 1% par exemple chaque année. Yal aseggas tesɛiḍ 1% d'intérêt. Fonctionnaire akk imecṭaḥ. Ṣafi ad d-tafeḍ iman-ik treḍleḍ-d, en quelque sorte, idrimen, ɣef 40 sna, ad d-tafeḍ iman-ik ad terreḍ 40% ɣef 40 sna. Meɛna-s ad k-teqqar, ad k-d-fkeɣ amelyar bac ad taɣeḍ axxam tura, akka 40 sna ad yuɣal umelyar-nni ad yuɣal d kawkaw ara d-taɣeḍ seg-s. Ur d-taɣeḍ ara seg-s axxam, ad d-taɣeḍ seg-s kawkaw. Pochette n kawkaw d lqahwa. Ṣafi, ilaq ad nexdem leḥsab. Nekk ad commercialiser axxam-agi, d lekra i k-t-id-ssekruɣ, stop. Mi ara d-iniɣ, nekkni nettruḥu ɣer les banques, nettawi-d lquruḍ listihlakiya, mačči d l'espèce i ɣ-d-ttaken. Ttaken-aɣ-d sselɛa, ad k-id-yefk axxam, neɣ ad k-id-yefk ṭumubil, ad tt-tettxelliṣeḍ par tranche, chaque aseggas neɣ chaque mois, ɛla ḥsab amek i testenyaḍ yid-s. Ad txelliṣeḍ cwiya cwiya, pendant 20 sna, pendant 30 sna, ɛla ḥsab daɣen amek d-idda di lkunṭra-nni i tessenyaḍ akken. Tura ma yella ruḥeɣ uɣeɣ-d axxam, rriba ur yelli ara muqabil ssilaɛ wa lxadamat. Ur yelli ara muqabil ssilaɛ, lxadamat daɣen, même lxadamat. Am akka d-tiniḍ l'agence immobilière. Tefteḥ am biru, win yebɣan ad yessekru ad iruḥ ar ɣur-s, win yebɣan ad d-yekru ad iruḥ ar ɣur-s, win yebɣan ad yaɣ ad iruḥ ar ɣur-s, win yebɣan ad yezzenz ad iruḥ ar ɣur-s. Yekcem-d l'intermédiaire gar ccari d lba'iɛ. Yesɛa un service, ikker-d un service, qqaren-as s taɛrabt lxadamat, ad s-txellṣeḍ le service-nni-ines. Parce que iḍebber-ak-d amectari i wakal-nni-inek, neɣ i uxxam-nni-inek, neɣ i tkeṛṛust-nni-inek. Ad s-txellṣeḍ le service. Ur yelli ara deg-s rriba. Ad s-tiniḍ xaṭi d rriba. Ṣafi axxam uɣeɣ-t-id amelyar, kečč ad k-rnuɣ 3%. Ur yelli ara deg-s rriba. C'est un service. Am akken nesɛa tura les téléphones. Ad ruḥeɣ ad fliksiɣ 100 000. L'internet, c'est un service. Mačči d sselɛa. Sselɛa ad tt-teṭṭfeḍ s ufus-ik. Mais l'internet, mačči ttaṭṭafeɣ ara s ufus-iw. Ṣafi, dini d-ternuḍ lefrank. Ad k-id-fkeɣ la carte-nni n 100 000, i d-ternuḍ fell-as lefrank. Llan wiyaḍ akkenni d-ternuḍ 2000, c'est un service. La carte-nni teswa 100, nekk wwiɣ-ak-tt-id ar taddart, i d-ternuḍ lefrank. Wagi umi neqqar lxadamat. Ur yelli ara rriba ar lxadamat. Ur yelli ara rriba ar sselɛa. Rriba, adrim ar wedrim. Mi d-yekcem adrim ar wedrim, dinna nezmer ad d-nemmeslay ɣef rriba. Ma yella ɛla lmada lbaɛid, ma yella ɛla lmada lqarib. Yiwen di Bgayet. Les années 80 akk ar dagini, ssneɣ-t mliḥ. Iruḥ irḍel-d idrimen n la banque. Yuɣ-d axxam. Tettalas-as la banque waḥed n 200 melyun. Axxam-nni tura yeswa 2, 3 milliards. Chef-lieu n temdint n Bgayet. Ar ass-a ur yerri wara crédit-nni-ines, ar ass-a. Di les années 90, ar ass-a ur t-yerri wara, yeɣɣar, yenna-ak d leḥram. Fkan-iyi-d kan 200 melyun, ad sen-rreɣ 200 melyun. Ur qebbleɣ ara ad sen-rnuɣ zzyada-nni. Ugad yerr. Ar ɣur-s akken i yefhem les choses. Netta c'est faux, d lekdeb. 200 melyun n 90 d 200 melyun n 2020 mačči kif kif. Mačči akk kif kif akk. Ni s la valeur-ines, ni s lqima-ines, ni s le pouvoir d'achat-ines, ni s wayen i k-yehwan. Yiwen di Bgayet daɣenni, irḍel-as-d yiwen nniḍen di Fransa iṣurdiyen di les années 70. Irḍel-as-d waḥed n 70 melyun s idrimen n Lezzayer. 70 melyun di les années 70. Yečča-t. Ruḥ ya zzman, ǧi ya zzman, armi d 2017, 2018, meqqer deg leɛmer, yebɣa ad iruḥ ad iḥuǧǧ, ad yessired iɣsan-is. Iruḥ ad yerr akridi-ines. Musayal, yesɛa ṭṭlaba, ilaq ad iruḥ ad tt-ixelleṣ, iruḥ ar umdan-nni, yenna-as: "Terreḍ-iyi-d 70 melyun di les années 70, i k-in-rreɣ kan 70 melyun." Yenna-as, yeqqar: "Ur tettraḍ ara 70 melyun. 70 melyun teṭṭfeḍ-iyi-ten 50 sna yagi, mačči d 70 melyun n tura." Winna s-yeqqar d leḥram. As-nini ay atmaten ulac leḥram dagi. Leḥram mi teččiḍ akken 50 sna ur txellṣeḍ ara. Win i d leḥram. Leḥram ma yella tettexploitiḍ ddin bac ad teččeḍ lɛibad ur tettxelliṣeḍ ara. Yefka-yak-d, yerra-yak-d un service, teččiḍ 40 sna, 50 sna. Normalement, ad s-txellṣeḍ triple, mer d lebɣi. Yerna s-ternuḍ asuden uqerruy sufella, yerna s-tiniḍ semmeḥ-iyi. Ma yehda-k Rebbi, semmeḥ-iyi. Déjà twalam leḥram, ad iɛic i leḥram 40, 50 sna, ur yugad ara, zeɛma tella une opération, yugad, yugad leḥram. Daɣen, aṣerref deg udrim. Ad ruḥeɣ ar yiwen, ad s-fkeɣ abiyi n 200 000, ad s-iniɣ ṣerref-iyi-t-id 20, 20 000. Di tḥanut neɣ di lqahwa neɣ ur yesɛi ara, ur yessaweḍ ara la somme n 200 000 d ṣṣerf. Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yeqqar-d: yadan biyad. Yeɛni tefkiḍ-as 200, ad k-id-yefk 200. Parce que sur place. Netta i d-yefk, par exemple, 160 000 neɣ 180 000, mi yehwa-s 199 900 franc. Yeqqim-d 1 dinar gar-aneɣ d leḥram. Efk-iyi-d 200 000 neɣ yettak ara. 1 dinar-nni d leḥram. Ma yehwa-yas d uru i yeqqimen ɣef 200 000, ad tuɣal ad d-yekcem lweǧh n leḥram deg-s. I d-tenniḍ kra n wussan akkagi, ad k-id-rnuɣ 20 000 neɣ le sens contraire. Ṣafi, aytmaten, ma yella d sselɛa, yesɛa sselɛa teswa 200 000 di tḥanut-is. Ruḥeɣ uɣeɣ-d l'immeuble s axxam-iw. Ur sɛiɣ ara iṣurdiyen ad xellṣeɣ 40, 50 melyun ɣef yiwen ubrid, ur sɛiɣ ara nekki. Mačči menwala yesɛa 40 melyun. Ulac wi ten-yesɛan 40 melyun tura, mačči menwala yesɛa, mačči menwala yezmer ad immeuble axxam-is. Ṣafi ad iruḥ ar wigad i ixeddmen par facilité, s-yin acḥal teswa, s-yin ma yella cash, teswa tant. Teswa 20 melyun i uṣalun-agi-nni akked tkuzint-agi. Ma yella teṭṭfeḍ akka 12 mois, i ternuḍ waḥed n 20%. Ad k-d-yexdem lqidar n 20%, tettxelliṣeḍ cwiya cwiya. Winna ur yelli ara deg-s leḥram. Lbayɛ bi-taqsiṭ. Sinon, ad neqqim akken. Sselɛa ɣlayet, idrimen dévalués, sinon nuɣal nettɛici berra i lḥaḍara. Lɛulama ukkel ǧewzen-d l'opération-agi umi neqqar facilité. Daɣen nnan-d nekkni mi ara nruḥ ɣer la banque, ça veut pas dire s kra n win ikecmen ɣer la banque, c'est que yekcem rriba. 99% n wayen yellan di la banque ulac deg-s rriba. Classique neɣ islamique, ulac deg-s rriba. 99%, yella cwiya, mais mačči irkel. Xaṣṣatan ar lbusaṭa akka ɣ-icban akk nekkni, nesɛa kan aɣbel-nneɣ axxam, neɣ nesɛa kan aɣbel-nneɣ takeṛṛust, nesɛa aɣbel-nneɣ l'immeuble s ixxamen-nneɣ, neɣ un électroménager. Tura ma d imɛelmen-nni yettmeslayen s les chiffres-nni imeqqranen, ur yezmir ara ula d iles-nneɣ ad ten-id-yemmeslay bac ad yexdem un projet l'autoroute, neɣ ad yexdem les projets n leɛǧeb, winna c'est autre chose, winna yesɛa lecɣal-is weḥd-s. Ma d nekk d lbasiṭ, d axeddam, ad ruḥeɣ ad aɣeɣ, ma truḥeḍ ɣer la banque, ur k-ttak ara idrimen, ur k-d-ttak ara ccak. Keččini qabel-d axxam-agi, bɣiɣ ad t-aɣeɣ akken. Yeswa uxxam-agi, tuɣ-it la banque-nni, ad tɛawed ad k-t-id-tezzenz facilité, neɣ par tranche, neɣ akken i temsefham. Af lmudda n kda u kda. Rriba lmuḥerrem daɣen yesɛa yiwen wudem, lkarya iṣurdiyen. Udem très clair d lkarya n wedrim. Llan kra kerrun idrimen bac ad yeggonfli lkunt-is, par exemple. Ad iruḥ, llan kra ssekrawen iṣurdiyen, c'est des bureaux, llan. Sin ifk-id 100 melyun, sin i d-ternuḍ 2 imelyunen ɣef 24 saɛa. Ad k-yegzer. Muɛamala muḥerrama, parce que tettḍurru mliḥ. Mi ifat iḥella-k, mačči k-iḥella-k Rebbi. Ruḥ rḍel-d 100 melyun, gonfler-as lkunt-inu pendant une semaine. Ad d-afeɣ tafakturt tesselbeɛ ar 120 melyun di ssmana. Dinna d lkarya iṣurdiyen d leḥram. Ḥram. Ma yella d lɛumlat lajnabiya i d-kriɣ akken d l'euro neɣ d dollar, winna daɣen imxalafen fell-as lfuqaha, parce que llan wid yettwalin d sselɛa. L'euro d sselɛa, mačči d la monnaie n lxedma gar-aneɣ, gar-i yid-k. La monnaie n lxedma gar tmurt d tayeḍ. Mačči gar-i akked lǧar-iw neɣ gar-i akked tḥanut n ṭṭaḥuna. Ṣafi, netta ma yettbeddil idrimen, yeznuzuy idrimen, la devise, ad ruḥeɣ ad t-id-aɣeɣ, neɣ ad ruḥeɣ ad t-id-kruɣ, winna c'est autre chose. Parce que numen belli d sselɛa, mujarrad sselɛa, tubaɛ wa tuctara. Ma nekcem daɣen di ddheb d lfeṭṭa, dinna nezmer ad nmeslay bikul aryaḥiya ɣef leḥram. Parce que nenna-d la monnaie amek d-tebda, llan d idrimen n ddheb akked idrimen n lfeṭṭa. Isemma-yasen Sidi Ṛebbi ddinar wa ddirham, innulfa-d cwiya ɣer Lfarisiyin, ayen umi neqqar lwariq, imeslay-d fell-as Ṛebbi di surat Lkehf, diɣen d idrimen n lfeṭṭa. Ma yella neqqaren-itt ɣer ddheb, nezmer ad tt-nqaren ɣer ddheb. Llan lɛulama i d-yennan, iyyaw ad tt-nqaren ɣer ddheb ar lfeṭṭa. Tura ddheb yuɣal d sselɛa. Zik d la monnaie, d adrim. Tura xaṭi, d sselɛa yettnuzun, ma akka ruḥ ad d-aɣeɣ ikerri deg ssuq. Ad ruḥeɣ ɣer bijoutier, ad d-aɣeɣ tazrart n ddheb, ad d-aɣeɣ taxatemt n ddheb. Yuɣal sselɛa tubaɛ wa tuctara, ur yelli ara d la monnaie i s-ttkumirsyalizin timsal. Dinna, ma yella qeymeɣ agram n ddheb, llan gar-aneɣ iṣurdiyen, nekk d Si Ɛabed, llan gar-aneɣ 40 melyun di 2010. Aql-aɣ 2024, ilaq ad nrégli leḥsab-nni yellan gar-aneɣ. Ṣafi, ak-ini a weldi, fkiɣ-ak-id 40 melyun di 2010, ur ten-id-terriḍ ara d 40 melyun di 2024, ur ten-id-terriḍ plus. Nekk as-iniɣ a weldi, d leḥram neɣ d leḥlal, iyya ad nruḥ ar ddheb. Ddheb-agi ad tt-yefru gar-aneɣ, ad nruḥ ad nẓer acu yeswa ddheb di 2010, di 2024. 1 gram n ddheb yeswa di 2010, par exemple, 500000, di 2024 ixeddem 1,5 million i ugram n ddheb. Ṣafi, ma yella terḍeḍ-id 500000, ad k-id-rreɣ 1,5 million. C'est un exemple i d-fkiɣ. Bɣiɣ ad d-iniɣ ddheb-nni acḥal yeswa. Ad t-nqeyyem. 40 melyun, acḥal i d-ttawint n ddheb di 2010? Acḥal i d-ttawint n ddheb? Ttawint-d 100 grammes. Tura acḥal i zemrent ad yi-d-awint? Ilaq ad kent-id-qeyymeɣ ɣer 100 grammes tura. Ttawint-d 100 melyun, ttaẓeḍ-iyi 100. Parce que ddheb-nni tettali kan, tettali kan la valeur-ines. Mi idrimen-agi llan gar ifassen-nneɣ, ur sɛan ara ɛalaqa gar les opérations-agi fi nettmeslay. Ṣubbu kan. والواقع سيد الأدلة. Gar useggas d tayeḍ, pourcentage meqqar, surtout di tmurt-nneɣ. 4%, 5% aṭas, tettṣubbu la valeur n yidrimen. Yegra-d kan aytmaten ad nefhem timsal n ddin amek i leḥḥunt, ad nẓer anda neggar iḍarren-nneɣ. Ṣafi, mačči s kra n wemdan i ikecmen ar la banque si yekcem ar rriba, mačči s kra n wemdan i d-yerḍlen, zeɛma la banque, yuɣ-d axxam ɣer la banque neɣ yuɣ-d takeṛṛust yekcem di rriba, mačči s kra n wemdan yesɛa les opérations akked la banque si yekcem di rriba. Ssebba n wannect-agi, aṭas n medden i ifehmen am akken rriba-yagi-nni, dayen, tsemma yesɛa les institutions-ines, ttun neɣ ttarran iman-nsen ttun, yettili ula gar baba-s d mmi-s, yettili ula gar-aneɣ. I d-terḍel-iyi-d 1 million, asmi ak-t-in-reḍleɣ, yumayen 3 yyam, ttɛeddaɣ 500000, akka kra n wussan i k-in-rnuɣ 500000, mbeɛd tettakeḍ 100 franc, neɣ ttun belli yella yiwen wudem n rriba dinna. Ttun yella yiwen wudem n rriba, daɣen ma ak-id-fkeɣ 200000 d lkaɣeḍ, i tt-id-tṣerfeḍ, ur ttawḍent ara, tiniḍ qqiment 20000, i tent-tettalaseḍ ara après. Mi nemlal, neɣ ttun belli tigi uǧuh rriba, ttilint ula lḥanut n l'alimentation tamecṭuḥt zdaxel taddart. Ma nettruḥ ara ɣer les banques timeqqranin, ad nemmeslay ɣef les opérations timeqqranin. Ṣafi, bnadem ma yesteqsi ɣef rriba, yesteqsi s wudem iwesɛen, parce que yella di kul ǧiha. Yella di kul ǧiha, yezmer ad yili daɣen ulac-it di kul ǧiha. Axi Ṛebbi d ubrid-is, ncallah, ax-isken Ṛebbi iberdan, qbel ax-faten, ax-ifk Ṛebbi, ifk iḥbiben-is, وما ذلك على الله بعزيز. آمين، والحمد لله رب العالمين.